Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, al-qaim bi huquqillah, ma dhaqat illa wa farrajahallah, amma ba'du. Sadatinal ulama al-a'izza, para kiyaè, para saseppo, para tokoh masarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Keluarga besar Langgar Talon, èngghi. Ikatan Santri dan Jam'iyah Tahlil Ar-Rahmaniyah. Malar moghâ langghâr ka'dinto èpadhâddhi kennengngan sè barokah. Kalowar santrè-santrè sè bisa mabhunga orèng towana neng dhunnya bân neng akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Para hadirin, para rabu sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimma aèng? Bherri' aèng kana' Habib, yâ. Èrot-torot, ma' nget-nengnget, anu, Ustaz Musaddad. Mon tadâ' mellèya engko' pop es neng lowar, orèng juwâl pop es. Ngèrèng abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi. Aèng butol tadâ', Tad? Nèka dhâri ghellâ' ta' pa'-dâpa' nèkana. Adâ'. Lagi cantèng. Aèng butol tello'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi. Apa sè èkacerama, tolong èkènga'è. Apa sè èkacerama, tolong ècatet. Dhâggi' sabellum ètotop, apa sè èkacerama ka'dinto, sè èkajhi malem mangkèn ka'dinto ètanya'aghina polè ka sampèyan. Bâ' bisa'a sampèyan nga'-ngènga'è apa sè èkacerama sareng abdhina. Bâ' bisa'a sampèyan nyatet bân niyat ngajhi neng majelis ka'dinto. Ma'lè lebbi semangat, apa sè èkacerama ka'dinto tolong ècatet, èkaènga'è. Tad Musaddad, dimma aèng butol tello'an? Cè' jhâuna, dimma? Dhuli. Dhâddhi ghellâ' è kabâlâ sampèyan. Kèkè' èlong amarèn è ghellâ'. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong pèrengngaghi, dhâggi' sabellum ètotop, apa sè èkacerama nèka ètanya'aghina polè ka sampèyan. Lho, sè bisa nga'-ngènga'è cerama kaulâ berarti ngajhi ongghuwân dâteng ka kanto. Lah, sebagai ma'lè semangat sampèyan nyatet, apa sè èkacerama ka'dinto ètanya'aghina, lah, sè bisa jawab seputar cerama abdhina dhâggi' èberri'na hadiah aèng, èpojhiyaghina sè ngènom dâr-dâpa'a ka Mekkah, ka Madinah. Amin, Allahumma. Orèng mon dâpa' ka Mekkah, ka Madinah nèka, Bu, atowaf pèttong kalè, malaèkat nèka ajherrèng. Abâli kakè la, la èsapora kakè bi' Allah, ka yaumin waladatka ummuk. Enga' bhâi ghi' buru laèr. Anapa? Pahalana orèng mon atowaf pèttong kalè ka'dinto, èsapora dusana enga' bhâi ghi' buru laèr. Apa? Anèka cabisna Allah orèng sè dâpa' ka Mekkah, ka Madinah. Empèyan sa'i, Sofa Marwa, Sofa Marwa, Sofa Marwa. Pas marè ka'dissa', sampèyan ka'dinto tahallul. Orèng mon umroh nèka ghâmpangan bi' hajji. Mon umroh nèka entar ka Tan'im otabâ Masjid Aisyah ka'dissa', marè ka'dissa' empèyan bersè-bersè mandi kabbhi, solat sunnah, niyat pon niyat umroh, berangkat atau nompa' Abu Isrin, Khamsin, biyasana Isrin rèal, berangkat dhâl, atowaf pèttong kalè, marè arowa asa'i, marè asa'i, keddhok obu', sapaket nèka pon. Lah, sampèyan mon la ngetthok obu' ka'dinto, sèttong obu' sè èketthok bâkto sampèyan umroh otabâ hajji bhâkal dhâddhi lampuna sampèyan peggi' neng kobhurân. Mangkana èpojhiyâghinâ sè ngènom nèka dhâr dâpa'a ka Mekkah ka Madinah. Amin, Allahumma. Bu'-ibu' terro ta' terro dâpa' ka Mekkah? Terro ta' terro? Ongghuwân. Andi' pèssè? Bu, ta' andi', jân. Bâdâ remma kakè jârèya, yu. Bâh, terro ka Mekkah, sampèyan. Kèng ta' andi' pèssè. Bârâs, sampèyan. Alhamdulillah, teko ta' bârâs. Bu, Pa', ka Mekkah ka'dinto pèssè nomer 10. Sè penting takdir dâri Allah. Pasoghi! Kèng mon tadâ' takdir, ta' kèra dâpa'. 2 taon nèka, adâ' 3 taon nèka, tadâ' hajjiyân. Anapa? Bânnya' pèssè, bânnya' sè bhâkal bayar dua kali lipat kor bisa berangkat. Kèng anapa ma' ta' bisa? Takdir tadâ'. Mangkana, dhâbuna ustad ghellâ' nèka, hajji mon andi' rejekkè, nabung. Jhâ' pas è pamarènta èkala' polè, gubluk ro nyamana. Mon la sè ètabung neng pamarènta, pas sampèyan matè ghi' ta' berangkat, maka sampèyan èbitong orèng sè hajji, makana sampèyan ta' berangkat hajji. Anapa? Niyatul mu'min khairun min amalih. Niat seorang mukmin lebih baik daripada amalnya. Mangka dâri ka'dinto, niat ka'dinto beliau, "Engko' niat hajji, engko' niat hajji," mellè mobil, "Engko' niat hajji," mellè sepeda motor, torkop colona orèng aro. Aro colo' bus-bus nyaman rowa. Niat nèka muqarin bil amal, nabung, nyabâ' neng pamarènta, mellè kursi, berangkat ta' berangkat, apa jâ'ân? Paghi' neng akhèrra kiamat bârâmpa bânnya' orèng sè èbitong hajji, padahal orèng ka'dinto ta' berangkat hajji. Anapa? Biniyati, karena niatta sè bhâghus. Paham ènggi? Èpojhiyâghinâ sè ngènom dhâr dâpa'a ka Mekkah, ka Madinah. Amin, Allahumma. Nah, ka'dinto ma'lè lebbi semangat, dhâggi' sareng panitia èsiapaghi aèng butol tello'an, ta' pa'-dâpa' dâri ghellâ' aèngnga ta' tao mellè neng dimma, cè' belli sèngko' ka panitia rè, ya Allah. Aduh. Èdingngaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhâggi' sè bisa jawab seputar ceramah abdhina, èberri'na hadiah aèng butol, èdu'aaghi sareng abdhina. Èberri'na hadiah aèng, bân jhughân èberri'na hadiah buwâ, bân jhughân èberri'na hadiah ka'dinto bâdâ kalender. Anèka abdhina abhâkta kalender, hadiah ollè aèng, ollè jhâjhân, bân ollè kalender. Kalender ka'dinto fotona para habaib. Bâdâ pètto'an fotona para habaib. Ka'dinto jâ-rajâ sadhâjâ. Nyaman bi' sampèyan èsèkot, berri' pigora sabâ' neng compo'na sampèyan. Nèka bâdâ pètto'an fotona para habaib jâ-rajâ sadhâjâ. Jâ-rajâ sadhâjâ. Ka'dinto nyaman berri' pigora, sabâ' neng compo'na sampèyan, nèka ghâbây hadiah. Dhâddhi ollè hadiah aèng, ollè hadiah kalender, bân ollè hadiah buwâ ka'dinto. Dhâggi' pertanyaan kedua, bâk malarat, hadiahna bâk rajâ. Ollè aèng bân jhughân èbhâkta'aghi maddhu sareng abdhina. Maddhu asli Yaman, ka'dinto asli Yaman. Produksi abdhina dhibi' madhâteng dhâri Yaman langsung ka'dinto, anèka maddhu Yaman. Sè bisa jawab dhâggi' seputar ceramah abdhina, ollè hadiah aèng, ollè hadiah maddhu. Pa', èdingngaghi kopèngnga, engko' bellis ka bâ'ân, Pa'. Arèya, enjâ' bânnè ka bâ'ân, ka panitia, aèng ta' teng-dâteng dhâggi' la. Èdingngaghi, kakè dhâggi' jawab pertanyaan ghulâ nomer 2. Mon bisa jawab pertanyaan ghulâ sè nomer 2, sampèyan èberri'na hadiah aèng, bi' èberri'na hadiah maddhu. Anèka maddhu Yaman. Dâ, maddhu ka'dinto, Pa'. Mon pas dhâggi' malem sampèyan ollè, dhuli kakè ngobângè tellor bânnya'. Ngobângè tellor apa? Arèya maddhu, maddhu Yaman nèka, mon pas ècampor bi' tellor bânnya', monyèna ngak-ngak, monyèna. Lè. Ma' ghellâ' kakè, yu. Dhâddhi, sapa bhâi rèng lakè' sè ollè nèka dhâggi' malem monyèna ècampor bi' tellor, bâ. Monyèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, pertanyaan ketiga. Dhâggi' pertanyaan ketiga, ollè hadiah aèng, ollè hadiah buwâ, èberri'na nang-kennangan surban. Mon anèka mangak-ngak. Kèng mon surban ghulâ bukan anè, bukan ajaib. Anèka surban mon èkasapo rèng binè' kor andi' lakè, 2 bulân bhâi ngandung. Kor andi', mon ta' andi' lakè makè kakan ta' kèra ngandung. Aèngnga dâteng, aèngnga. Ngènom tellor bânnya' monyèna. Oh, nèka. Lakèna sapa, rèya? Leng-celleng manès dâ' remma, dâ' iyâ. Ter sehat terros, Pak. Amin, lah. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Anèka, hadiah nèka sobung tojjhuwân laèn, ma'lè dân ghulâ sareng sampèyan ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ma'lè dân ghulâ sareng sampèyan ka'dinto lebih semangat untuk ngajhi. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat. Amin Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Neng bulân Rejjeb ka'dinto segghut setiap tahun diulang-ulang. Karena bulan Rejjeb ka'dinto adalah ulang tahunnya sholat. Supaya kita ini bân taon èghâbây acara nga' nèka, supaya bâ'-abâ'ân ka'dinto enga' bagaimana sejarahnya sholat, apa bahayanya orang yang meninggalkan sholat, bagaimana itu orang-orang soleh lambâ' hubunganna bi' sholat. Ma'lè bâ'-abâ'ân sadar. Fadzakkir, paènga'. Karena orèng mukmin ka'dinto bhâkal enga' mon èpaènga'. Paham, ènggi? Nah, maka dâri ka'dinto, ngèrèng ngajhi sakejjhâ' tentang bab sholat ka'dinto, bagaimana orèng lambâ' ka'dinto kalabân abhâjâng. Apa penting bhâjâng? Bân apa bahayana anèngghâllaghi bhâjâng ka'dinto? Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, Pak. Sholat ka'dinto termasuk nikmat, Pak. Sholat nèka nikmat. Karena èdhâbuwâghi, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâkto tapangghi sareng Ghustè Allah di malam Isra wal Mi'raj. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' poron nèngghâllaghi Pangèran. Sehingga Nabi Muhammad ka'dinto dhing narèma sholat 50 bâkto, bukan apa nyamana lèma bâkto, 50 bâkto. Mon 50 bâkto nèka ghâmpangnga, empèyan entar ka mosolla, ènggi, nyabâ' dâlemman neng budina, apa, labâng, ènggi, marè salam ngangghuy dâlemman polè, adân polè ro la. Dâri ceppetta mon 50 bâkto. Akhèrra apa? Nabi Muhammad ka'dinto ta' bisa nolak dâ' ka parèntana Allah. Dâri akhlak ka innaka la ala khuluqin adzim ka'dinto. Toron tapangghi bi' Nabi Musa. Nabi Musa ka'dinto dâri lambâ' amèmpè. Cè' terrona andi' pangaterro sè kowat, terro tapangghi Allah. Bahkan lambâ' Nabi Musa pernah adhâbu, "Ya Allah, terro pangghi ajunan." Dhâbuna Allah, "Ta' bisa." "Terro, ya Allah." Èpakon ongghâ ka Bukit Turisina. Dhing dâpa' kassa' èbukka' hijab Allah, sèttong hijab dâri ribuan hijab èbukka'. Ghunong ka'dinto leddhu', Nabi Musa samaput, istighfar Nabi Musa nèka mènta parkara sè ghi' ta' bâktona bân ta' pantes bân bânnè makomma. Bân bahkan dâri hebatta, dâri hebatta, Pak. Kennengngan ghunong sè bhâkal Allah at-tajalli, mokka' hijab sèttong ka'dinto, Nabi Musa nèka èpakon mokka' sandal. "Ikhla' na'laik ya Musa, fa innaka biwadil muqaddasi tuwa." Mokka', karna bâ'na neng lembah sè suci. Èbukka' sandal. Akhèrra apa? Dhâbuna ulama, kèng Ghustè Kanjeng Nabi, bâkto Isra Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi nèka Isra Mi'raj angghuy sandal. Ongghâ ka attas angghuy sandal. Malaèkat Jibril ka'dinto la adhâbu, "Muhammad, engko' dâpa' dinna'. Empèyan terros. Mon empèyan jhân terros, jhân tèngghi, jhân terros, jhân ollè pangkat anyar. Mon ghulâ pas terros, ancor ghulâ, Muhammad." Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi mangghi'i Allah, toron tapangghi Nabi Musa. Nabi Musa nèka ngolatè Nur Muhammad ka'dinto jhân tèra' bâkto marè tapangghi sareng Allah. Sè èarep kalabân lambâ' nèka terro tapangghi Allah, Anèka lèbât Ghustè Kanjeng Nabi, karna Ghustè Kanjeng Nabi dâteng dâri Allah, pas tapangghi bi' Nabi Musa. Nabi Musa merasa nikmat, merasa lezat dengan ketemu Nabi Muhammad sè ghi' buru tapangghi bi' Allah. Akhirnya Nabi Musa ka'dinto membuat omongan diperpanjang supaya Muhammad ta' dhuli toron ka bâbâ, ta' bisa tapangghi polè. Di antara dhâbuna Nabi Musa, "Muhammad, ollè apa kakè dâri Pangèran?" "Ollè 50 bâkto." "Aku ta' kèra kowat. Ta' kèra kowat 50 bâkto, tang ommat jâ-rajâ, ommatta kakè rèng pangarèngan." Bu'-lembu', nè'-kènè', leng-celleng, les-males. 50 bâkto, ta' kèra bhâjâng, jâ. Abâli ka Allah, abâli. Abâli mènta karènganan. Toju'na Nabi Musa, dhâbuna ulama, mabâli Ghustè Kanjeng Nabi, ma'lè kata pas toron Nabi Musa ollè polè paparèng dâri Allah. Nabi Muhammad terro kèya abâli, kèng ta' nemmo alasan. Èpakon Nabi Musa, senneng Nabi Muhammad abâli polè ka attas. Atoron polè, Nabi Musa ngoca', "Abâli polè." Abâli polè Nabi Muhammad. Alasan, èpakon Musa, "Ya Allah, èkolè karènganan, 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 karènganan," sampè' lèma bâkto. Ding la lèma bâkto, Nabi Muhammad èpakon abâli polè pon todus. Nabi Muhammad bâkto terro kalowar dâri Allah pas lèma bâkto ka'dinto, pas dhâbuna, apa, atèna Nabi Muhammad ka'dinto seddhi. Anapa? Tapangghi Allah ka'dinto dâri nè'matta ta' endâ' apèsa dâri Allah. Pas dhâbuna Allah apa? "Ya Muhammad, wahai Muhammad, kakè jhâ' sossa. Kanè'matan sè kakè tapangghi sareng engko' satèya rèya, sa'aj'aluha fi sholatik, aku akan letakkan di dalam sholatmu." Mangkana rèng lambâ' nèka, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mon sompek andi' masalah, andi' musibah, acerrèng ka Bilal, "Arihna biha ya Bilal." Pabhunga engko' kalabân sholat, ya Bilal. Adzan Bilal ka'dinto. Artèna napa? Sholat ka'dinto ada kenikmatan di dalamnya. Sayyidina Uwais Al-Qarni. Sayyidina Uwais Al-Qarni ka'dinto, Allahumma shalli ala Muhammad. Kamera, action. Alonca' marè. Sayyidina Uwais Al-Qarni, boh, ma' bânnya' binè' andi'na. Ma' din-raddin kakè kodhungnga, yu. Kodhungnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Sayyidina Uwais Al-Qarni ka'dinto adhâbu, "Hadhihi lailatur ruku'." Malem mangkèn nèka malem aruku'. Aruku'. Sampè' para' sobbhu, èpatotok. Assalam. "Hadhihi lailatus sujud." Sujud sampè' para' sobbhu, èpatotok salam. Padâ bi' dhân kaulâ sareng sampèyan, ghi. "Hadhihi lailatu melko'." Melko' takèr marè sobbhu. Ta' ghâ-jâghâ jâmiyah. Èdingngaghi, anèka, Pak. Sayyidina Uwais Al-Qarni ka'dinto, kenapa dikatakan oleh Nabi, "Dzaqa tha'mal iman," akan mencicipi kenikmatan iman. Di dalam iman itu ada kenikmatan. Bhâjâng nèka bâdâ kenikmatan. Maca Al-Qur'an nèka bâdâ kenikmatan. Sholat bâdâ kenikmatan. Syekh Abdul Qadir Jailani asholat 1000 rakaat. Sayyidina Ali Zainal Abidin. Kompoyya Ghustè Kanjeng, cicètta Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto asholat 1000 rakaat sampè' mendapat julukan As-Sajjad, tokang sujud, dâri bânnya'na bhâjâng. Rèng binè' Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah abhâjâng 1000 rakaat. Kakè bârâmpa rakaat? Bâjâ aghellâ' ongghuwân. Èdingngaghi, neng Yaman bâdâ sèttong rèng binè', Bu. Nyamana Hababa Ummu Hani Al-Junaid. Sapa nyamana? Ummu Hani Al-Junaid. Mon bhâjâng duha du rakaat. Bârâmpa rakaat? Bârâmpa rakaat? Bârâmpa rakaat? Duwâ'. Kèng du rakaat ka'dinto maca Al-Qur'an 10 juz. Mon kakè palèng abit, palèng kowat du juz, juz melon bi' juz apel. Bellis engko' karèndhin, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ah, kenapa? Dzaqa tha'mal iman. Akan mencicipi kenikmatan iman. Man radiya billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Orèng nèka mon la parcajâ Allah nèka Pangèranna, Islam aghâmana, Nabi Muhammad nabina, pas ghun bisa nyècèpèn kanè'matan solat. Dzikir bâdâ nè'matta. Lambâ' neng Yaman ka'dinto, bâdâ sèttong Habib nyamana Habib Muhammad Jamalul Lail. Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail. Catet rèya, ollè tellor anu nèka. Ollè maddu pas angak-angak dhâggi' rèya. Ècatet dhâggi'. Ollè hadiah surban dhâggi' sè bisa jawab. Allahumma shalli Muhammad. Lambâ' bâdâ sèttong Habib nyamana Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail. Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail ka'dinto, mon bulân Ramadan, anèka ta' maca Qur'an, padâ bi' bâ'-abâ'ân. Nèka, Qur'an nèka sabellum pasa'an mellè. Ngajhi tello arè, marè rowa sabâ' la paya. Anèka Habib Muhammad Jamalul Lail tidak membaca Al-Qur'an di siang hari di bulan Ramadan. Ketika ditanya, "Kenapa, Habib?" "Karena ketika aku membaca Al-Qur'an, aku menemukan di sela-sela gigiku keluar cairan yang lebih manis daripada madu." Dhâddhi, mon maca Qur'an, lèsanna nèka arassa nyaman. Mangkana para auliya, para sholihin lambâ' nèka mon neng adâ'ân Qur'an, anèka cè', masyaallah. Habib Abdurrahman Assegaf. Neng Tarim, bâdâ sèttong Habib nyamana Habib Abdurrahman Assegaf. Bhângsana para habaib sè anyama Assegaf abâlina ka Habib nèka. Habib Abdurrahman Assegaf bin Muhammad Maula Dawila. Habib Abdurrahman Assegaf ka'dinto ngatammaghi Al-Qur'an bârâmpa? Bellung kalè ataman Al-Qur'an. Arba' bin nahar, arba' bil lail. Bellung kalè ataman Qur'an. Ma' bisa? Bâh, bânnè ma' bisa. Bâdâ sèttong kèyaè ètanya, "Kèyaè, ma' bisa rèng lambâ' bhâjâng èbuwân raka'at, maca Qur'an sampè' ngatammaghi Al-Qur'an saarè, ma' bisa?" Èjâwâb bi' kèyaè apa? "Keadaan orang dulu kepada Al-Qur'an seperti keadaan pemuda sekarang dengan HP." Anan kakè mon HP dâ', waduh. Iyâ, kejjhâ'. Nah, itu keadaan mereka. Keadaan orang soleh dulu dengan Al-Qur'an seperti keadaan pemuda sekarang dengan HP. Dâ' remma na'-kana' mangkèn. Sinyal èlang sakonè', èpanglo. PLN matè lampu, PLN èpanglo. Padahal kaju rebbhu dissa' rowa. Anapa? Nggak mau diganggu. Begitu juga mereka orang-orang soleh. Orang kalau ingin mencicipi kenikmatan iman, kata Rasulullah, landasan utamanya harus Islam agamanya. Ridho Allah sebagai Tuhannya, Nabi Muhammad sebagai nabinya. Buru bisa. Nikmat bhâjâng nèka, Pak. Sampai dikatakan Sabit Al-Bunani. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong tabi'in. Tabi'in nèka sapa, Habib? Tabi'in nèka, èdingngaghi. Bâdâ di zaman Nabi, sè ngolatè Nabi, tapangghi Nabi, tapangghi Nabi, anèka nyamana sahabat. Sè ta' tapangghi walaupun satu zaman, itu bukan sahabat. Contoh, seperti Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hidup di zaman Nabi. Di akhir hayat Nabi, sebelum Nabi meninggal, Uwais Al-Qarni bâdâ. Dan Uwais Al-Qarni terro tapangghi Nabi. Cuman ibunya mengatakan, "Ella, Uwais, mon kakè ka Madinah, sapa sè ajâgâ engko'? Engko' la towa, stroke, dâ' remma rèya." Pas dhâbuna Uwais, "Iyâ la, Bu, ghulâ nantè' empèyan." Uwais Al-Qarni tidak dikatakan sahabat karena tidak ketemu dengan Nabi. Nah, ini namanya adalah tabi'in. Iki zaman setelah sahabat. Mbah-mbah bâdâ sèttong nyamana Tsabit Al-Bunani. Tsabit Al-Bunani ka'dinto bâkto sobung omor èkoburraghi. Ding èkoburraghi, sè ngoburraghi ka'dinto HP-na ghâggâr. Mon bahasa mangkèn, HP-na ghâggâr. Ijin ka keluargana. Arapa? Èkalèya sakonè' ijin. Anapa? Konci bân HP cècèr neng anu. Oh iyâ la, ding èbukka' Tsabit Al-Bunani manjheng abhâjâng. Abhâjâng, Pak, neng kobhur. Abhâjâng. Akhèrra ètanya, tako' ètopoèn polè entar ka tarètanna sè binè'. "Eh, kakan kakè è kobhurân ma' manjheng abhâjâng. Endi' amalan apa?" Nangès tarètanna sè binè' pas ngoca', "Tang kaka' abdhina ngèdhing setiap malem selama 30 taon, adu'a, 'Ya Allah, mon taker bâdâ orèng sè èberri' idin abhâjâng neng kobhurân, berri' idin ghulâ abhâjâng neng kobhurân, ya Allah.'" Anèka. Artèna napa? Bhâjâng ka'dinto nè'mat. Kèng anapa bâ'-abâ'ân ka'dinto ma' bisa solat males, Habib? Lè sakè'. Nga' sampèyan sakè' ghighi. Bâdâ satè? Endâ'. Es krim, coklat, lu, warang, endâ'. Arapa ma' ta' endâ' nyaman-nyaman? Sakè' kakè. Obâtèn kadâ'. Allahumma shalli Muhammad. Nah, Habib Umar, ghuru abdhina, pernah ètanya, "Kaifa, bagaimana caranya supaya kita bisa merasakan kelezatan ibadah?" Kita ènḍâ' remma orèng awam nèka, ma'lè sakèrana bisa arassa'aghi apa sè èrassa'aghi orèng soleh, abhâjâng nyaman. Mon la nyaman, ta' osa èsoro, Pak. Ta' osa èsoro. Orèng nèka mon la nyaman, ta' osa èsoro. Kèng mon ta' nyaman, èpaksa. Kan sanèka, ḍâ' orèng soleh nèka ma' bisa ḍâpa' bhâjâng nèka nyaman, ḍâ' remma carana, Habib? Èdhâbuwâghi, sapa orèng sè terro arassa'aghi kelezatan ibadah, kodhu negghu' tello' parkara. Sapa orèng sè terro arassa'aghi nyamana abhâjâng, arassa'aghi nyamana baca Qur'an, kodhu negghu' tello' parkara. Sapa orèng sè anḍi' tello' parkara ka'ḍinto, bhâkal arassa'aghi kelezatan ibadah. Apa sè partama? Sèttong, dhâbuna ghuru abdhina Habib Umar. Apa sè partama? Infiradul jasad lillah. Hanya menunjukkan ibadah kita kepada Allah. Mèghi bhâjâng ghun ka Allah. Artèna apa? Ikhlas. Arapa, bân? Engko' maca Qur'an. Mon terro ngrassa'aghi kelezatan ibadah, maca Qur'an karena Allah. Bânnè karena mikrofon, bânnè karena kadhâng bhâi neng musholla nèka biyasa. Pasa'an. Dhing ta' èberri' mik, ta' maca. Bânnè dinna' Probolinggo. Mon dinna' kennengnga, nah. Mon ta' èberri' mik rowa tadâ' maca, pas ta' ongghâ polè ka musholla. Arèya berarti maca karena mikrofon. Orèng nèka mon terro arassa'aghi ibadah, abhâjâng. Kaulâ abhâjâng karena Allah. Jenderal dâteng, presiden dâteng, malaèkat dâteng, enjâ' arèya abhâjâng ghâbây Allah. Anèka infiradul jasad lillah. Hanya menunjukkan niat kita, ibadah kita hanya untuk Allah. Sapa orang yang beribadah hanya untuk Allah, ini adalah langkah pertama untuk merasakan kelezatan ibadah. Asodako karena Allah. Bânnè karena pèlèyan. Karena kan bâdâ, dhing nyalon, aduh, enjâ' ikhlas, tadâ' ikhlas sakalè. Carpang arowa ma' bâdâ ikhlas. Mon ikhlas, rowa sè par-lapar, janda rowa. Bânnè bâktona pèlèyan. Kan sanèka. Ikhlas nèka karena Allah, bukan karena itu, bukan karena itu, hanya karena Allah. Nèka nyamana ikhlas. Sè pertama. Sè kedua, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagaimana caranya orang itu jika ingin merasakan kelezatan ibadah? Yang kedua, apa? Yaitu adalah dekat dengan orang soleh. Dekat dengan orang soleh dan membaca sejarahnya orang soleh. Itu yang kedua. Yang ketiga, takallufil hudur, memaksa diri kita agar hadir kepada Allah. Ini lagi. Sampèyan mon terro merasakan kelezatan ibadah bâdâ tello'. Kaulâ tabâlik ghellâ', kèng ta' apa-apa, padâ. Sè pertama, ikhlas, ibadah karena Allah. Kedua, takallufil hudur, memaksa hadir. Orèng mon bhâjâng, mon terro sampèyan merasakan, orèng nèka mon terro nyaman, kodhu sampèyan hadir. Bâdâ na'-kana', iki, na'-kana' kènè', èpakon saor bi' rèng towana, kèng bi' tèdung. Jhâ' rèng la tako' tèmbhâng ètokol. Dhing ghu-lagghu ètanya, "Ngakan apa malem?" "Ta' tao." Arapa? Ini ibarat orang yang sholatnya ndak khusyuk, sehingga nggak menikmati apa yang ada di depannya. Kalau sholat kepingin merasakan kelezatan ibadah, sampean harus hadir hati. Bagaimana caranya hadir, Habib? Di antara caranya adalah memusatkan pikiran hanya kepada sholat. Kedua, memahami arti yang kita baca. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Lah, arèya kodhu onèng artina. Lah, sampèyan sampè' towa mangkèn jhânggu' potè, ta' tao artina Allahu Akbar kabira. Rabbighfirli warhamni wajburni, wajburni nèka ta' tao kakè artèna. Dâ' remma sè khusyuk. Enga' sampèyan nyongngo' TV bhâsa Inggris. Apa? Ta' tao, Lè', Bu. Apa, Cak? Ta' tao, cè' rèng bhâsa Inggris, rowa. Lah, begitu juga kita. Paham, ya? Kalau kepingin hadir, kepingin khusyuk di dalam sholat, apa yang kita baca, kita harus cari tahu artinya. Bânnya' kan bâdâ Google, Mbah Google mangkèn. Tanya'aghi artèna Allahu Akbar kabira, èberri' onèng bi' Mbah Google kakè. Paham ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Takallufil hudur. Itu. Di antaranya caranya hadir hati, apa yang pertama? Dia itu tidak memikirkan yang lain, konsentrasi. Sè kedua, memahami artinya. Yang ketiga apa? Ghi panèka adalah dekat dengan orang soleh dan membaca sejarah mereka. Ditanya, "Kenapa kalau kita dekat dengan orang soleh kok bisa merasakan kelezatan ibadah?" Ya, karena orang soleh adalah orang yang pernah merasakan kelezatan ibadah. Sehingga mon sampèyan semma', kakè jhughân ollè kokossa. Èberri' conto bi' kaulâ. Sampèyan, Bu, ngakan tahu bi' tempe. Ngakan apa? Tahu bi' tempe nèka bisa arassa satè mon bâdâ bâca'na. Tahu bi' tempe bisa arassa, dâ' remma carana? Ghâmpang. Empèyan yu lakèna kakè, engko' terro satè. Oh, bâdâ amalan, Kang, dâri Habib. Dâ' remma? Ghâbâyâ nasè', tahu, tempe, buyâ cebbhi bi' kerupuk, soro entar ka lon-alon Sampang. Neng èdin orèng ngeppaè satè, ghi. Jhâ' mellè, toju' neng èdin lakèna kakè, serghu' koko. Apa? Tahu arassa satè. Sanèka jhughân sampèyan. Sampèyan nèka tidak bisa merasakan kelezatan ibadah. Tapi ketika sampèyan hadir di majelis seperti ini, hadir di majelisnya orang soleh, atè nèka tenang. Sampèyan mangkèn nèka, enga' orèng sè ta' andi' otang, bu-ibu nèka enga' sè ta' andi' otang. Padahal Sennèn lagghuna èserser bi' Bang Oser. Kenapa kok kita tenang? Karena kita dekat dengan orang soleh. Lah, orang yang makan tahu tempe di dekatnya orèng sè ngeppaè satè, minimal satu saat dia akan ingin merasakan itu, sehingga dia berusaha. Begitu juga dengan orang yang dekat dengan rèng soleh. Mon sampèyan segghut semma' bi' rèng soleh, lan-bilân sampèyan arassa rèng soleh nèka, kiyaè. Para kiyaè, para habaib. Olatèn fotona malolo. Olatèn fotona nèka ngoca', "Duh, cè' nyamanna orèng. Palèng ta' andi' masalah orèng." Padahal bânnya' masalah. Kèng anapa? Muwana. "Idza ru'u dzukirallah." Sifatnya orang soleh itu kalau dilihat ngingatkan kita sama Allah. Kalau dilihat membuat hati kita tenang. Itu sifatnya orang soleh. Mangkana mon terro arasa'aghi kelezatan ibadah, maka sampèyan ka'dinto kodhu alako tello', Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Lambâ', orèng lambâ' ka'dinto adhâbu. Bâdâ sèttong Habib nyamana Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. Habib sapa nyamana? Abdullah bin Umar bin Yahya. Habib Abdullah bin Umar bin Yahya ka'dinto adhâbu. Apa dhâbuna? "Ma nuhibbul baqa fid dunya illa li thalathati asya'." Aku tidak ingin berlama-lama hidup di dunia mon ta' kèng karna tello' parkara. Mon ta' kèng karna tello' parkara, ghulâ ta' terro abit odi' neng dhunnya. Kèng karna bâdâ tello' parkara nèka, ghulâ terro odi' neng dhunnya. Apa sè tello' nèka? Di antara sè pertama adalah li qiyamil lail, li qiyami akhiril lail, terro jâgâ malem. Rèng lambâ' ka'dinto, arapa ma' terro lanjhâng, apa, terro lanjhâng omor neng dhunnya? Karna tello' parkara, di antarana karna saya ingin bangun di malam hari. Padahal dhunnya ka'dinto kennengnganna musibah, kennengnganna masalah. Wadi dunya daniyah, hawaditha katsira, wa aisyatha hagira, wa muddatha qasira. Dhunnya kennengnganna masalah, dhunnya kennengnganna musibah, dhunnya kennengnganna malapetaka. Bân sakejjhâ', dhunnya nèka sakejjhâ', Pak. Ta' dâpa' dhu kejjhâ'. Sakejjhâ'. Embiyan sè alako, alako, alako. Soghi, dhing la soghi pèrot. Terro andi' AC, dhing la andi' AC, maso' ka AC, andi' montor sè sakèrana AC-an, dhing andi' mobil bâdâ AC-na, maso' mabu' akento'an. Toron dâri mobil mènta èkerrèk. Arapa? Karna pon towa sampèyan. La dhunnya nèka sakejjhâ', kèng sampèyan pas ngodâ terros ngèrèng sarè dhunnya. Jhâ' rèng pas sampèyan towa mangkèn. Èngghi, èngghi. Nah, orèng soleh lambâ' nèka adhâbu. Apa dhâbuna? "Aku sebenarnya tidak ingin berlama di dunia karena dunia tempatnya masalah. Tapi aku ingin berlama-lama di dunia karena sebab tiga perkara. Sè pertama, li qiyam akhiril lail, untuk bangun malem." Terro abhâjâng malem. Èdhâbuwâghi, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdhâbuwâghi bhâsana, èdhâbuwâghi bhâsana, faèdana jâgâ malem nèka bâdâ lèma'. Orèng mon lebur jâgâ malem, faèdana bâdâ lèma'. Empèyan jâgâ malem, èngghi, bangun malam, istimewana bâdâ lèma'. Orèng sè lebur jâgâ malem bâdâ lèma'. Kèng bânnè ngèco' sepèda nga' can Pak Kapolsek, rowa bânnè. Jâgâ malem faèdana bâdâ lèma'. Sèttong, apa sè pertama? Amanun 'alas sirat. Pagghi' dhing lèbât ka sirat èpasalamet. Santa' nga' kèla, Pak. Dua, dâpa'. Aman 'alas sirat. Sè kedua, aman min adzabil qabri. Salamet dâri sèksa kobhur. Sampèyan, mon sampèyan ka'dinto lebur jâgâ malem, congo' matèna. Neng kobhurân, aman. Aman neng kobhurân ta' kèra èsèksa. Arapa? Segghut jâgâ malem. Sè katello', yuhawwin 'alas sakarat. Mon dhing bâktona sakarat, èpaghâmpang. Malarat sakarat nèka, Pak. Sakarat nèka bâdâ sè ngobâlâ enga' orèng ngakan durin. Durin dâri bessè, èsabâ' neng tabu', dhing bâktona matè, ètarè'. Anèka sakè'na rèng matè. Durin bessè èsabâ' neng tabu', nèka sakè'na rèng matè. Dâh, orèng mon lebur jâgâ malem, matèna èpaghâmpang. Nga' rèng tèdung, ro. Tèdung pas ta' jâgâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè kaempa', sababul hidayah lil akharin. Penyebab hidayah. Sampèyan mon jâgâ malem, Pak, jâgâ malem. Mau magi, compo' nèka, jâgâ malem. Maka apa? Orèng sè jâgâ malem neng compo' nèka, penyebab hidayah kaangghuy tatangghâna. Tatangghâna ka'dinto kal-nakal, rang-rang abhâjâng, ngèco'an, maèn judi, gara-gara andi' tatangghâ kèyaè, sholat malem menjadi penyebab apa? Menjadi penyebab ollè hidayah ka sè laènna. Mangkana, mon mellè compo', jhâu-jhâu dâri compo'na kèyaè, jhâu-jhâu dâri pesantren, al-jar qoblad dar. Pèlè, apa, pèlè tatangghâ sebelum aghâbây compo'. Sebelum ghâbây compo', pèlè kaadâ', sapa tang tatangghâ? Sapa tang tatangghâ? Karena tatangghâ pengaruh. Paham èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Sè kabârâmpa? Kalèma', al-khulud fil jannah. Penyebab kekal di surga, masuk surga. Orang kalau suka bangun malam, dia akan digampangkan oleh Allah untuk masuk ke surganya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lambâ' bâdâ sèttong kèyaè. Bâdâ sèttong kèyaè nyamana Kèyaè Asy-Syaikh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti. Asy-Syaikh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti ka'dinto pernah adhâbu. Apa dhâbuna? "Al-khair kullu fil lail. Ma uqidatil wali li wilaya illa bil lail." Apa katanya? "Al-khair kulluhu fil lail." Kebaikan itu adanya di malam hari. Bâlina Allah, wali, bâli, ta' èangka' dhâddhi bâli kecuali neng malem arè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ko-ngako kèyaè, pas ta' pernah jâgâ malem, soro juwâl penthul kèyaè nga' rowa. Soro juwâl rojhâk. Arapa? Ta' pantes. Karena kiai itu diangkat jadi kiai karena mereka bangun malam. Makanya, bâdâ sèttong Habib nyamana Habib Muhammad ka'dinto, sè ghellâ' Muhammad bin Hasan Jamalul Lail, mendapat julukan Jamalul Lail, keindahan malam. Bâdâ sè ngabâlâ Jamalul Lail, onta malam. Onta nèka kan hewan sè palèng kowat, Pak. Onta nèka kellar ta' ngènom, bâdâ sè ngabâlâ sampè' sabulân. Sampè' sabulân onta itu kuat nggak minum. Karena andi' kulkas neng dâlemma. Pak, maka Allah adhâbu, "Fasyaribuna syurbal him." Mon mènom nèka nga' onta. Bânnya' ngènom. Èsèmpen neng dâlem. Mon kakè ngènom 4 liter, bengkak kakè. Subhanallah. Anapa? Mendapat julukan Jamalul Lail. Bagaikan onta malam hari yang selalu tidak henti beribadah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sampè' èdhâbuwâghi, dâri pentingnga jâgâ malem, sampè' èkabâlâ apa? Èkabâlâ bahwasannya, "Alaika bil lail lil istighat wa in lam takun bil ibadah." Jâgâ kakè malem, makè la kakè ta' ibâdâ. Jâgâ malem, makè la ta' bhâjâng. Makè la ta' ibadah, kor jhâ' ma'siyat. Kenapa? Karena di malam hari itu Allah merendahkan kepada hambanya, mengatakan, "Hal min taib, hal min mustaghfirin, hal indahu haja." Neng malem arè ka'dinto Allah matabâr ka hambana. Mangkana jâgâ malem, Bu, makè la sampèyan ta' ibadah. Sampè' èdhâbuwâghi oleh Habib Kadhim. Habib Kadhim adhâbu. Apa dhâbuna nèka? Jâgâ kakè minimal, minimal jâgâ malem, minimal jâgâ malem adalah empèyan jâgâ dâri tèdung pas ngoca', "Dik, kol bârâmpa?" "Kol 2, Mas." "La ilaha illallah." Anèka minimal jâgâ malem. Jadi minimal jâgâ malem nèka ngoca' la ilaha illallah, sudah mendapatkan daripada bangun malam. Nyaman ta' nyaman? Nyaman adhibi' kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka sholat nèka penting, ya, ghi? Sholat nèka penting, terutama sholat malam. Sampai dikatakan bahwasannya, Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sahabat Nabi, nyamana Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair nèka adhâbu, "Ma araftu man ala yamini wa man ala shimali fi shalah min arba'ina sana." Sayyidina Sa'id bin Jubair pernah mengatakan, "40 tahun aku tidak pernah tahu sebelah kanan dan sebelah kiriku waktu sholat itu siapa, ta' temmo." Ta' tao. Artèna apa? Ta' temmo. Mon bu-abâ'ân kan tao, sarongnga imam ka apa, bulong apa, temmo. Nèka dâri khusyu'en sholat, mengatakan Sa'id bin Jubair, "40 tahun aku tidak pernah tahu sebelah kanan siapa, sebelah kiriku siapa." Artèna, mola bhâjâng la khusyuk. Sampè' marè salam, maca biri, ta' tao. Salaman, salaman, ta' tao kanan kiri nèka sèra tao. Dâri khusyu'en di dalam sholat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Makanya dikatakan, "Ma summiyatus sholatu sholatan illa li'annaha silah." Tidak dinamakan sholat itu, tidak dinamakan sholat, melainkan karena sholat itu adalah silah, penghubung. Penghubung bainal abdi wa rabbi. Fa idzan qata'at shalah, in qata'at tilka silah. Kalau sampai sholat itu tidak dinamakan sholat karena sholat itu penghubung, kabel, kabel sampèyan kepada Allah. Mola sampèyan la ta' bhâjâng, kabel nèka pegghâ'. Mola kabel nèka pegghâ', berarti sampèyan pegghâ' bân Allah. Sampèyan mola pegghâ' bi' PLN, makè compo'na sampèyan TV-na rajâ, andi' kulkas, andi' AC, ta' kèra bisa nyala. Arapa? Kakè pegghâ' bi' PLN. Tapè kalau sampèyan nyambung bi' PLN, makè la ta' andi' lampu, bi' PLN nyambung, bilâ andi' rejhekkè makè lampu 5 watt èpasang, langsung nyala. Anapa? Kabella nyambung. Sanèka jhughân manossa. Èdingngaghi, kaulâ pessen ka sampèyan. Sampèyan, Pak, kor sè penting bhâjâng. Mon kakèyan kakè ghi' bhâjâng, Pak, mellèr dâ' remma kakè. Tokang ngèco', tokang zina, korang ajhâr ka rèng towana, kor ghi' bhâjâng, Pak, kor ghi' bhâjâng. Bâdâ arepan bhâghus kakè. Kèng mon la ta' bhâjâng, tadâ' ghunana. Orèng mon la ta' bhâjâng, tadâ' ghunana. Apa? Penyebab Allah maparèng hidayah ka sampèyan tadâ' kabella. Setrum sè èpadâpa' bân Allah ka sampèyan nèka ta' bisa. Mangkana bhâjâng nèka penting. Terutama sampèyan, Pak. Jhâ' ro'-noro' kèyaè sè kal-pokal. Ulama sè kal-pokal jhâ' toro'. Cokop. Pabhâjâng nèka cokop angghuy atè. Iyâ. Makala' nyamana dhibi'. Ngakan ta' èkala' bi' atè. Marè bi' binèna coba kala' bi' atè. Toju', Dhi', toju', Dhi', engko' marè dâri dinna', Dhi'. Tadâ', iyâ ta' nyaman. Èngghi, èngghi. Èdingngaghi. Anu, Beb, can bâdâ dalil, la bâdâ kètab, pajhât bâdâ. Orèng nèka pajhât ollè, Pak. Mon andi' udzur, orèng nèka ollè ta' bhâjâng. Duwâ', ghi. Salaèn duwâ' nèka tadâ'. Apa sè partama? Ghi pernah matè. Orèng mon la matè ta' ollè abhâjâng. Ngèrèng, sè terro ta' abhâjângnga, angka' tanangnga, pamatèya bi' ghulâ, yâ. Orèng matè nèka lho terro abhâjâng, Pak. Qala rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu. Ya Allah, pabâli sakejjhâ'. Arapa? La'alli a'malu shalihan fima taraktu. Amal baik yang aku tinggalkan, aku mau kerjakan, ya Allah. Paodi' sakejjhâ'. Abhâjângnga. Ta' ollè. Sakejjhâ', ya Allah. Ta' ollè, kok. Iyâ, masa ta' ollè sakejjhâ'? Apa ca'na Allah? Ma' ghun sakejjhâ', satengnga kejjhâ' ta' ollè. Artèna napa? Orèng matè terro odi', terro abhâjângnga. Sè kaduwâ', orèng sè ollè ta' abhâjâng. Sapa? Orèng ghilâ. Orèng apa? Ghilâ. Mon bâdâ rèng ghilâ, ta' ollè bhâjâng. Ompama takmir mosolla, bâdâ rèng ghilâ, ètèrèt èsoro bhâjâng. Sè nèrèt sè dhusa. Sapa sè dhusa? Sè rèng-rèng ghilâ. Karna rèng ghilâ ta' ollè pakompak. Orèng ghilâ ta' ollè, korang kompak. Orèng ghilâ ta' ollè orèng ghilâ ta' ollè. Mon bâdâ orèng ta' bhâjâng, berarti orèng, la, dâ' iyâ, la. Paham, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, dimma Pak Kapolsek? Bâdâ. Nah, èdingngaghi. Sampèyan, Pak, mon ta' andi' kanca polisi sè kal-pokal, arèya Pak Kapolsek. Èngghi, kakè andi' kanca Kapolsek. Ana'na meller. Kaangghuy sepeda motor apa knalpotta apa, telo, telo, apa nyamana? Soblugân èsabâ' neng knalpot bi' ana'na kakè. Kèng kakè andi' majâdi', andi' majâdi', apa namanya, Kapolda. Kapolda nèka majâdi'in kakè. Panakal. Neng din Kapolsek nèka. Tong, tong, tong. Buru, Pak. Èpèghâ'. Ding pèghâ', telponaghi ka mano? Ka Kapolda. Anu, Lè'. Panakna kakè nakal. Padâ remma. Èpèghâ' bi' Kapolsek. Sapa nyamana? Sapa nyamana? Pak sapa nyamana? Sugiono. Sugiono. Ètelpon Pak Sugiono bi' Kapolda. "Kakè, no." "Siap, Dan." "Iyâ, saporana rowa tang ponakan bâk meller rowa. Iyâ, saporaghi la, insyaallah ta' anu polè." "Siap, Dan, siap, Dan, siap, Dan. Nggak apa-apa. Ya, Cong, Cong. Ya, Cong, ghâbây mellè ès." Èsangonè, Pak. Bi' Kapolsek èsangonè, arapa? Kakè andi' rèng dâlem. Èngghi, tèngghi. Mon pas kakè ta' andi' rèng dâlem, ta' èbeddhil colon kakè, ontong bi' Kapolsek rowa. Arapa? Èdingngaghi, koncina sèttong. Sapa orèng ta' andi' rèng dâlem jhâ' akal. Jhâ' akal. Ayo, ayo, malè anu. Sapa orèng ta' andi' rèng? Jhâ' akal. Mon ta' andi' rèng dâlem, jhâ' akal, po. Neng Jakarta ro, Pak, korupsi-korupsi ro. Korupsi triliunan, arowa maso' ka penjara, maso' ka penjara, andi' rèng dâlem ro, Pak. Èngghi, èvonis 8 taon. 8 taon. Remisi, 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 remisi. 8 bulân, permisi, kalowar, Pak. Andi' orèng, mon kakè ngèco' sapè. Sapèna ghi' odi' kakè la bângkaè tokolèn bi' polisi. Arapa? Ta' andi' orèng, sapa orèng ta' andi' rèng? Jhâ' akal. Sanèka jhughân masalah solat. Ngèdhing, Pak. Kakè mon ta' andi' kennalan malaèkat, jhâ' kal-pokal ta' bhâjâng. Nah, mon kakè andi' kennalan malaèkat, ngè, ta' osa bhâjâng. Dhâggi' malaèkat nokola, telponnaghi malaèkat. Engko' ètokola, siap, dâ' iyâ. Èngghi, tèngghi. Nah, kèng sayangnga sampèyan nèka, coba congo' para habaib. Bib Habib nèka andi' rèng dâlem, kana'. Habib nèka kan ana' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi napa bhunten? Allah adhâbu, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak." Kalau bukan karena engkau, wahai Muhammad, aku tidak ciptakan bumi dan alam seisinya. Artèna apa? Bumi, alam saèssèna ècipta'aghi karena Ghustè Kanjeng Nabi. Berarti bumi saèssèna nèka andi'na Ghustè Kanjeng Nabi. Dâh, Bib Habib nèka ana' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Berarti sè andi' dhunnya akhèrat kaèna para habaib. Arowa ghân mangkèn ghulâ ta' pernah onèng bâdâ sèttong habib ta' abhâjâng nèka ta' pernah onèng. Padahal andi' rèng dâlem ngèdhing kopèng abellis engko' ka kakè. Habib rè kana'. Kaèna sè andi' sowarghâ. Arowa ghi' abhâjâng. Habib, apaan sorban? Habib. Pas bâ'ân. Adhu. Bânnè Habib, bânnè kèyaè, ta' andi' rèng bâlem, pas ta' abhâjâng. Yâ mbâ' kakè bi' malaèkat, yâ mbâ', yâ mbâ'. Bu, èberri' amalan bi' ghulâ sampèyan. Ma, Bu, Ibu. Yu, èberri'na amalan poron. Empèyan kadhâng majâgâ, lakèna sobbhu ta' jâgâ, ènggi? Kok ènggi, can, Pak? Èberri'na amalan, mon èbâca ka'dinto tello kalè, bhâkal jâgâ lakèna empèyan. Poron? Poron? Kakè polè, yu. Mon lakè bu-sobbhu, jhâ' èghellu. Èlang almarhum dhâggi' lakèna kakè. Èdingngaghi, sampèyan mon andi' lakè, Bu, ta' endâ' jâgâ sobbhu, bâcaè amalan dhâri ghulâ tello kalè. Bâca tello kalè neng kopèngnga lakèna empèyan. Ènggi? Dâ' remma? Kopèngnga dâ' iyâ. Sapa orèng ta' andi' rèng dâlem, jhâ' akal-pokal. Sapa orèng ta' andi' rèng dâlem? Bâca tello kalè. Insyaallah ta' ghenna' tello kalè, colo'na kakè tampèlèng bi' lakèna. Bellè sèngko'. Adhu. Dâ' remma. Amallaghi, yu. Lakè ètampèlèng bi' lakèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ènggi. Lah, ka'dinto. Makanya, sholat ka'dinto sangat penting. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sampè' Sayyidina Umar, Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto pernah adhâbu. Apa dhâbuna Sayyidina Umar bin Khattab? Apa namanya? "Laula tsalas, mon ta' kèng karna tello' parkara nèka, aku tidak ingin diciptakan oleh Allah." Mon ta' kèng karna tello' nèka, ghulâ ta' endâ' ècèpta'aghi bi' Allah. Apa? Sè partama adalah usafir fi sabilillah, berjalan di jalan Allah. Usafir fi sabilillah, noro' perrang, entar pangajiân, nèka kan nyamana fi sabilillah. Kedua, akfir jabhati fit turab sajidan lillah, karena asolat sujud ka Allah. Sè katello', ujalisu qauman yaltatifuna thayyibul qaul kama yaltatifuna thibit tamr. Yang ketiga, yaitu adalah duduk di depan orang soleh yang memilih ucapan-ucapan yang baik disampaikan kepada umat, sebagaimana orang yang manen kurma memilih kurma-kurma yang bagus. Artèna apa? Sayyidina Umar adhâbu, "Mon ta' kèng karna tello', engko' ta' endâ' lanjhâng omor, engko' ta' endâ' ècèpta'aghi." Apa sè partama? Fi sabilillah, berjalan di jalan Allah. Hadir pengajian, jihad, apa, noro' perang di jalan Allah, anèka nyamana fi sabilillah. Hadir pengajian, anèka fi sabilillah. Yang kedua apa? Yang kedua, yang kedua yaitu adalah sholat. Yang ketiga, duduk dengan ulama yang memiliki ucapan yang baik supaya kita bisa mendengarkan dan kita bisa mengamalkan. Mon ta' kèng karna tello' nèka, ghulâ ta' endâ' ècèpta'aghi bân Allah, dhâbuna Sayyidina Umar bin Khattab. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Èdhâbuwaghi bahwasana Habib Abdullah bin Umar bin Yahya abâli ka sè partama, ceramah pertama. Kalau aku tidak suka hidup di dunia kalau bukan karena tiga. Apa yang pertama? Bangun malam. Yang kedua, yaitu adalah berdakwah di jalan Allah. Mengajak orang untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ini yang membuat aku suka hidup di dunia. Karena dikatakan, "Ma ahad yasurru qalban Nabi mithlu da'wa ilallah." Tidak ada amalan yang lebih cepat membuat Nabi Muhammad gembira, melainkan berdakwah di jalan Allah. Berdakwah. Artèna berdakwah nèka napa, Pak? Ghuru abdhina Habib Umar adhâbu, dakwah nèka adalah ngajhâk orèng sè jhâu dhâddhi semma', sè loppa dhâddhi enga' dengan cara apapun diiringi ikhlas. Nèka nyamana dakwah. Orèng jhâu dhâri Allah, nakal, ta' bhâjâng, èpolitiki bi' sampèyan. Jadi, berdakwah itu apa? Mengolah pikiran, pikiran, moter pikiran, orèng sè jhâu dâ' remma carana ma'lè semma', orèng sè loppa ka Allah ma'lè enga', dengan cara apapun diiringi dengan ikhlas, itu namanya adalah berdakwah. Paham, ènggi? Pon, sè terakhir, sebelum ètotop, apa? Lita'limi auladana, yaitu adalah ingin memberikan, apa namanya, ingin mendidik anak cucuku. Kata mereka, "Aku tidak ingin mati." Ta' terro matè kaadâ'. Èstona ta' endâ' odi' neng dhunnya. Kèng karna tello' nèka ghulâ terro odi' neng dhunnya. Apa? Jâgâ malem, berdakwah, dan mendidik anak. Karna apa? Mon ko' matè, pas sapa sè didik tang ana'? Ètètèpèkaghina ka sapa tang ana' mon ko' pas matè kaadâ'? Makanya, orang soleh itu nggak ingin mati dulu, melainkan sudah melihat anaknya sudah bisa ditinggal, sholatta bhâghus, akhlakka mapan, èlmona bhâghus, buru senneng neng atinggal dhunnya ketika melihat anak-anaknya sudah siap untuk ditinggalkan. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat. Ngèrèng sebelum ètotop, èberri'na tello' pertanyaan, sè bisa jawab angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Coba panitia, èsiapaghi mic sèttong polè, mic. Mic èsiapaghi. Mic. Bâdâ. Ayo, maju-maju, na'. Mancèng dia. Pertanyaan pertama. Binè'an siapaghi? Bâdâ binè'an. Lanjhâng. Ella, ta' osa ongghâ, ta' osa ongghâ, dinna'. Bâbâ. Nah. Sè bisa jawab, angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Sebelum soal selesai, dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kaadâ' ta' ètoding, makè la ngangka' soko duwâ'. Pertanyaan pertama. Tegghu', tegghu', bhâi, tegghu', tegghu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pertanyaan pertama adalah, sè bisa jawab, angka' tanang. Bagaimana caranya seseorang agar bisa merasakan kelezatan ibadah? Sapa bisa? Ya. Beri mic. Eh, sabâ' kaadâ' HP-na, biar negghu' nèka alajânin orèng. La, la, nah, dâ' iyâ. Sèra nyamana? Mabrur. Hah? Mabrur. Rafiq Mabrur. Bân, Brur. Hah. Apa jawabna, Brur? Sè pertama, ikhlas karena Allah. Yang kedua, menghadirkan kita tuh sholat, sadar kita tuh sholat, konsentrasi. Ya. Yang ketiga, asareng orèng soleh. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaih. Dhâr barokah, rejhekkèna barokah, tekka hajat, salamet dhunnya akhèrat, sehat walafiat, hadini kutun soleh, jaliban li kulli khair, dafi'an li kulli syarr. Al-Fatihah. Pertanyaan kedua. Al-Munha. Pèrèng pabâli. Pertanyaan kedua, boh. Arèya cekka' dinna' sèttong. Pertanyaan kedua, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sebutkan. Arapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pertanyaan kedua adalah, sebuttaghi Sebuttaghi tello' orèng sè ghellâ' abhâjâng 1000 raka'at. Sapa sè bisa? Ayo. Ka' tenang. Ya. Maju, maju, maju. Ngèrèmè, wah, tepuk tangan. Ollè madhu marèn ya. Sapa nyamana? Muhammad Lutfi. Hah? Muhammad Lutfi. Bâh, kakè, Bi. Iya. Apa jawabna? Sapa tello' orèng? Yang pertama, Ummu Junaid al- Salah! Ayo, ollè madhu. Tadâ' binèyan. Dimma binèyan ma' tadâ' sè bisa, ro. Ayo. Ya, ya. Ro, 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 ro. Sèra nyamana? Fathur Rosi. Bâh, bân si. Èngghi. Apa jawabna? Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani. Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah. Ali Zainal Abidin. Ali, eh? Ali Zainal Abidin. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli. Terbarokah rezeki baru. Oh. Campor tellor, bâ. Monyèna. Angak-ngak dhâggi' malem kakè. Bâdâ bunto'en, wè. Khair barokah, rejhekkèna barokah, teka hajat, selamat dunya akhirat, sehat walafiat. Al-Fatihah. Oh. Hah? Ta' andi' binè? Ko' andi' ngoca' ta' andi', jân. Oh, angak-ngak dhâggi' malem. Telpon binèna, "Adhândhân, Dhi'." Pertanyaan terakhir, sè bisa ollè Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ tadâ' sè bisa èman ka surbanna. Sebutkan. Sopir ghulâ kamma, sopir? Hah? Sopir? Hah? Celok, celok, celok. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pertanyaan terakhir. Sebutkan. Bâdâ dua pertanyaan. Ya, surban ya. Wah, iyâ, èman ongghu. Pertanyaan bâdâ dua. Satu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama adalah, siap. Apa? Arapa? Arapa rèng lambâ' bâdâ sè ngabâlâ, "Aku tidak ingin hidup di dunia kecuali karena tiga perkara." Mon ta' kèng karena tello', engko' ta' endâ' odi' neng dhunnya. Anèka. Jawab pertanyaannya adalah, karena apa mereka ingin hidup di dunia, padahal ta' endâ' odi' neng dhunnya? Arapa ma' ghi' terro odi' neng dhunnya? Apa alasanna? Bân sapa sè adhâbu? Harus sè pertama. Sè kedua, ghellâ' bâdâ sèttong, Allahumma shalli ala Muhammad. Ghellâ' bâdâ sèttong rèng binè' abhâjâng duha 10 juz, nyamana sapa? Sapa bisa? Bârâmpa orèng? Bârâmpa orèng? Angka' tanang patèng ghitong. Dua. Tello' maju, hompimpa sè mennang ajâwâb. Ayo, dhuli, dhuli, Mi. Dhuli. Ayo. Syuting, syuting, hompimpa. Dhuli, dimma polè tong, rowa. Nah, nah, ayo. Minggir, Cong, minggir, Cong, minggir, Cong. Hompimpa rè, Cong. Dah, dissa' la, èdingngaghi. Hompimpa alaihum gambreng. Mon ko' ngoca' gambreng, ocol. Mon ghi' ta' ngoca' gambreng, sè ocol kadâ'. Ayo. Hompimpa. Sè ta' aghuli, kala. Hompimpa alaihum pimpa. Belum, ghi'. Gambreng, ko'. Ayo, boleh, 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 boleh. Ayo, ayo. Hompimpa alaihum pimpa. Boh. Mon gambreng ocol. Ghu' remma ta' pernah main hompimpa pola rè. Ayo coba. Hompimpa alaihum gambreng. Ya, ya. Beri mic, beri mic. Aterraghi, ta' cokop. Sapa nyamana? Fauzia. Sapa? Fauzia. Benzia. Apa jawabna? Yang sholat 10 juz per malam itu Ummu Hani. Ummu Hani apa bângsana? Nyama lengkap Ummu Hani apa? Boh, Ummu Hani malolo. Satu. Dua. Ghâtè. Coba, coba, coba. Pon dâ' remma la pon pècè' malarat masalah. Ghântè, ghântè. Kloter kedua. Sapa nyamana? Nur Fadilah. Beh, kakè Nur. Apa jawabna, Nur? Yang apa? Yang perempuan sholat duha 10 juz namanya Ummu Hani Al Junaid. Ummu Hani Al Junaid. Terus, arapa rèng lambâ' rèya ma' terro, anu, ma' terro lanjhâng omor, arapa? Orèng lambâ' terro lanjhâng omor karena tello' hal. Sè pertama untuk qiyamul lail, sè kedua untuk dakwah fisabilillah, sè nomor tello' untuk ingin mendidik anak cucu. Sè adhâbu sapa? Sè adhâbu Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. Ya, betul. Tepuk tangan. Lar moghâ dhâddhi orèng sè soleh, rejekkèna barokah, omor barokah, tekka hajhât. Andi' ana'? Ngandung? Ngandung? Sapa sè mangandung, ana'? Malar moghâ sè bâdâ neng kandungan èpadhâddhi ana' sè soleh-soleh, rejekkèna barokah, omor barokah, tekka hajhât, salamet dhunnya akhèrat, sehat wal afiat, hadini kutun soleh, jalibah li kulli khair, dafi'ah li kulli syarr, kama nawa salafuna soleh. Al-Fatihah. Pon. Adu'a ghi. Apa? Hah? Rèya? Rèya? Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Èdingngaghi, sebelum ètotop du'a, sapa du'a? Bâdâ kiai sè maca du'a. Lagi, sebelum ètotop du'a kiai èdingngaghi. Eh, Nor, sapa nyamana? Pèrèng pabâli rowa, pèrèng. Èdingngaghi, sebelum ètotop du'a, abdhina nyo'on pangapora, Bu. Abdhina nyo'on pangapora. Abdhina samangkèn ka'dinto parappa'na abângon pondhuk binè' neng compo' abdhina. Lah, sè terro abhânto untuk pembangunan pondhuk abdhina lèbât ngobângè kalender bân maddhu. Ka'dissa' neng mosolla nèka bâdâ sopir abdhina, tolong ètolongè panitia, ma'lè anuwaghi kabinè'an, ma'lè ta' arebbhu'ân, kassa' bâdâ kalender, fotona para habaib bâdâ petto'an, arghâna 25.000. Empèyan ngobângè nèka berarti sampèyan ampon abhânto pembangunan pondhuk abdhina. Bâdâ jhughân maddhu asli Yaman, sè sakè', sè ta' andi' keturunan, malar moghâ barokana maddhu ka'dinto èberri' kasehatan, èberri' keturunan bân Allah sè soleh-soleha, ka'dinto arghâna 50.000. Maddhu ka'dinto asli Yaman, arghâna 50.000, empèyan mellè 50.000 berarti sampèyan pon anyombhâng untuk pembangunan pondhuk abdhina, bân ngobângè kalender berarti sampèyan ampon abhânto untuk pembangunan pondhuk abdhina. Mator kaso'on, sè ngobângè malar moghâ èghântè bân Allah rejekkèna lebbi bânnya', lebbi barokah. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, sala lopota nyo'on sapora. Tolong panitia èbhânto ma'lè ta' rebbhu'ân. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.